Aula Hero 68HE, upgrade tampilan dengan keycaps for state dan RGB neon light box dengan tekstur kristal yang cantik banget. Keyboard wearable layout 65% ini cocok banget buat elu yang pengen upgrade skill gaming lu, yang didukung dengan 8K polling rate dengan latency hingga 0,125 ms dan actuation point hingga 0,01 mm. Untuk fitur tentunya sudah lengkap nih. Udah ada rapid trigger, SOCD atau PCRS, DKS, MT, dan TGL yang bisa kamu atur semua di WebDriver. Terdapat dua varian yang dapat lu pilih, Frosted White dengan Silver Switch dan Frosted Black dengan Jade King Switch. Di dalam paket pembelian, lu bakal dapetin dust cover, manual book, extra switches, kabel USB-C, 2-in-1 keycap spooler, dan strap keyboard. Sayang banget kalau lu lewatin keyboard keren ini. Ayo buruan check out di Rumah Keyboard dan juga Rumah Gaming.